nu bena nu si ke Mawu sɔ ɖe dzi dzi mí la nava eme na mí. Le Yesu Kristo ŋkɔ míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽkatãtɔ, ame si wɔ dziƒo kple anyigba la, mído bubu na wò, mído bubu le ŋutiwò, míkafu, mído wò ŋkɔ ɖe dzi. Míto na wò bena Mawu si ke wònyi la, wòlɔ̃ míaƒe nya gbɔ le agbɔsɔsɔ me. Wòlɔ̃ mí ale gbegbe bena medi bena míatsi kɔkɔlita alo míatsi gbegblẽ me o. Wòdina kokoko be yeadzra mí ɖo. Eŋuti ta wòdi be adzra ƒomeawo ɖo. Eŋuti ta míkpe wò be nàva nɔ radioa, partie technique kple mía ame si ke le studioa katã kple nu sia nu ke míawɔ la, papa wò asi sesẽ anɔ eme ne etodzinɔlawo ase nu ɖe gɔme, woasɔ bubu kple dodoɖedzi na wò. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ ke madzɔ asɔe doa, mílé wo bla kple Yesu Kristo ƒe ʋu ye mído wò mɔ to Yesu ƒe ʋua me bena wò ŋusẽ si ke ƒo ŋusẽwo katã ta la aɖiɖi nɔ xɔ sia me. Todzinɔla fi sia fi si ke wole la, Mawu ƒo nuƒo na wo. Mawu gblɔ nya aɖe na wo gaƒoƒo sia me bena woaƒe dzi nadze eme le Kristo Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyo, gbedasia eva gbɔ azɔ. Yo, akpe kaka mi da akpe na Mawu ke na bena ame amenuveve sia gasu mía si le gaƒoƒo ya bena míagayi dɔa dzi kuɖoe. E, ta mi da akpe na todzinɔlawo kpata. Mi le ƒo nuƒo ku ɖo e, srɔ̃ɖeɖe ke la na bena vivisese la nɔ eme. E, mi gblɔ bena esrɔ̃ɖeɖea e, exlɔ̃ dzedze, exlɔ̃ veveveve tɔa ye wa. Exlɔ̃ ke me vivisese nɔna enye esrɔ̃ kuɖo ŋusu. Eye exlɔ̃ kokokoa, e, ame sia ame ɖo la nya enu ke dzɔna dzi na exlɔ̃a. Ẽ, nenye be wònyae kpɔa, ma azɔlizɔzɔa eyina edzi nyuie, nugɔmesese nyuietɔa enɔna eme eye mi la nɔ kplikplikpli. Migblɔe bena Mawu ŋutɔ gblɔ na mí le Lododo ƒe agbalẽ me bena, Ame ke kpɔ nyɔnua, ekpɔ nu nyui. Ye nyɔnu ke kpɔ ŋutsu le Efesotɔ ƒe agbalẽ, nyɔnu ke kpɔ ŋutsua, ekpɔ dedienɔnɔ gã ɖe. Ẽ, ke ŋgbe ne wokpɔ nu nyuiwo kpɔa, woléna be nɛ. Ne wokpɔ dedienɔnɔ ɖo la, lé be nɛ anɔ funu. Ta mígblɔ be enu amewoa veviɖe eku ɖo nene be exlɔ̃dzedzea ŋuti alo srɔ̃ɖeɖea ŋuti. Egɔme be nugblɔ be exlɔ̃ɖeɖea, exlɔ̃dzedzea alo ame eve le zɔa, kaɖeɖea woléna be nɛ. Ne wòŋu le lé be na kaɖeɖea, kaɖeɖea eva ɖina ko kaka ela va ku. Vɔa enyɔnu ku ŋsu ya be xlɔ̃dzedzea, eyi so kaka mavɔmavɔ me ye ye mía ŋutɔ mí do ŋugbe ne mí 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 fiɔna adzɔgbe na mía nɔnɔ be nenye bena eku kpoe la ma mía dome. Ta mí le de akpe na mi bena e mi sɔgbe bena mía sɔ enya ya asɔ de le eme. Ele enu veve amewoa mea, Mi le gblɔ bena, nyɔnu tɔa, ame atɔ̃ veve tɔ ke le ehiã na nyɔnua, enye bena woalé be na nyɔnu, ẽ, woano do vivie ŋuti, woadzrae ɖo, ano do, ẽ, a, a, aɖe fiae bena yi lɔ̃e, aka, ne wole ɖe fiae be yi lɔ̃e, ye wole lé be nɛ, ye wole ɖe lɔlɔ̃ de go nɛa, e, kakaɖedzi nɔ, ɖe nɔna eme bena yi le, e, e, ame ɖe be kpɔkplɔ te, ame ɖe be bebeƒe, ame ɖe be ee ame ɖe be kpɔkplɔ te kpoa edzi dzɔna nyɔnua, enɔna dedienɔnɔ gã ɖe me. Eye vegoa na nyɔnu tsã dzina bena ye ku ye srɔ̃a yewoano ka seŋ, aseŋ ke me vivisese nɔna eye enu nyuiwo tona so eme. Ee enu nyuiwo tona so eme, atikutsetse nyuiwo tona so eme. Atikutsetse wɔwo eye nana bena exlɔ̃dzedze alo srɔ̃ɖeƒea enɔna anyi nyuie ɖe. Kpoa nyɔnu dzina veve veve bena ye ku ye srɔ̃a yewoanɔ ka asem anɔ gblɔ nya viviwo, enya dotawo, enyawo ke la ela gba dzra yewo ɖo, ela na be yewo la zɔ yi ɖaa. Etɔ̃ va na nyɔnua edzina bena ŋutsua ela nɔ sɔ kpekpeɖeŋu na le ega gome sigbe leke ye ŋutɔ fia adzɔgbe gbãgbe be malé be nɔ makpɔ ta o. Ɛ̃ kpoa ɖe nyɔnu dzina nene bena ŋutsua ede ga to ne ba sɔ ega va ne yewoasɔ kpɔ hiahiãwo gbɔ, yewoasɔ kpɔ aƒea me gbɔ. Ye enegɔa tsã na nyɔnua edzina bena ŋutsua ne ba to nyawo nɛ, ne ba no to dzime nya nɛ. Kakaɖedzi nenɔ ye ku ye srɔ̃ dome bena vɔvɔ̃ ɖe kpekpe alo vɔvɔli ɖe kpe manɔ woa me o. Nu kakaɖedzi nenɔ, ne ʋu ebe dzi nɛ. Eye nenye be le nene kpoa, nyɔnua tsã sɔgbe ye ewlana eyo awome be nyawo. Kpoa ele na nyɔnu veviɖe nene atɔ va nyi na nyɔnua enyi bena, ŋutsua kee. wo wo kple wona bena mitrɔ zu ŋutilã ɖeka ye miva nɔ anyia, ahan wola dze agbagba bena e ŋutete awɔ ŋutete wɔa be asɔ e asɔ agbagba dzedze wa sɔ no va axome eye ŋutete ke Mawu na wɔa ela devi na axoea kpata. Manye bena aƒote asɔ va yi du asɔ va nu do agbe le afi ɖe ye axoea me ya la ɖi ku na awò. Nyɔnu dzina bena ŋusua nekpɔ axoea gbɔ. Ɛ ele nɛ veviɖe. Kpɔa e dzi dzidzɔ nana anyi, ŋutifafa nana anyi eye nuawo nana bena wonɔna kplikplikpli kaka ŋɖe kpekpe ko biɔ kpɔa wola wɔ nɔ do ɖoɖo nu. Ye mi gblɔ be le nuawo kpata mea, ele veviɖe bena nyɔnua tsã eye ne wole wɔ nene be nu nɛa, ela nɔ ɖe fiɔ bena edzi ɖe dzɔe. Ɛ nu kewo yi le nɔ te kpɔa ele ve eme nɛ. Ela nɔ de gblɔ tsã, ela nɔ wɔ kuɖo ebe wɔnawo ke la nɔ do dzidzɔ na ŋusua. Ye mi gblɔ be ŋusu tɔ ame atɔ̃a ke mi lé ƒoƒua, mi gblɔ be tutugba na ŋusua enye bena e dɔdɔ be nya. Enɔna veviɖe na ŋusu nenema wowɔe nua. Enana be egbakpɔna esrɔ̃a, ebe gogo nɛ sɔwu, etona vo na nɔvia, ɛ etona vo na exlɔ̃buwo, ekpɔna eɖokui le srɔ̃a me. Kpɔa enana bena migblɔ be ne gbɔdɔdɔa menye be kokoko ee gbɔdɔdɔ kpoe o. Ne wole aba dzia, wogogona woa nɔnɔewo, wodona ŋku nu dzi na wo bena nyateƒe wotrɔ zu ŋutilã ɖeka ye kakaɖedzi ɖe nana anyi ye nu kewo la nye e gbɔgblɔa le wlawlaƒea etona le funu. Ta migblɔ be nyɔnu ŋkpɔ mɔ bena ela xe mɔ na ŋutsua bena ma makpɔ gome le eŋuti o alo asɔ eŋu asɔ nu e sɔ nu e he to nɛ o. Awo awo mu le eteƒe o. Ne wowɔ nenea wodze agɔ ɖo Mawu. Eɖewoa ne wole dzi nua wola wola tu e akpaŋua ɖo woasrɔ̃ bena wola wɔ leke wola wɔ lekea Mawu megblɔe nene o. Ŋgblɔ be nenyi be nenyi be ao. Mawu biɔ so asi be miatrɔ zu ŋutilã ɖeka kpoa wònye srɔ̃tɔ ye nene ye. Evegoa na ŋutsu tsã nye bena ehiãna bena ne gaɖome la to mɔ axome kpɔ ŋutsu ŋute nɔna teƒe ɖeka sugbɔ kaka o. Migblɔe sã be le ede ŋbɔ mea, Mawu na ŋutsu dɔ ɖe asi sugbɔ kpoa etona deŋgble agaxɔ ŋɖewo sɔ kpe ɖewo kpoa edzrana nu ɖo ta. Ela to, ela va yi wɔ sport faa, ela va yi zɔ faa, ela va yi ƒu du faa. Ke ŋgbe la gba hiã tsã be ela kasi ŋku ɖo hlɔ̃ exlɔ̃ ŋutsuwo ye wola gba xɔ, wola gba do aɖaŋu nyui na woa nɔnɔ. Ta ne to le yia, woɖo la nu do gbe ɖa ɖe ta bena ŋgba va yi do go exlɔ̃ ɖe ke la va nu do aɖaŋu baɖa nɛ o. Alo ne yi ne gbɔa, ebe totoa ne wɔe nyuie, ne trɔ gbɔ enu yeyewo ne gba trɔ ge ɖe ebe lãme kuɖo ebe susu me. Ela ɖevi na mia kpata. Etɔ̃gɔa na e ŋutsua le nye bena edina ebe nyɔnua ne ba nɔ e kɔkɔ dzi e ano dzra ɖo anya kpɔkpɔ parce que ŋkua ɖe sɔ kpɔ gbãgbea aƒo dzadzra ɖo aƒo nya kpɔkpɔa e aƒo enukokoea aƒo e nu nyui ho aƒo e ho leke nya kpɔkpɔa ye na bena ebe dzi trɔ ɖe ŋuti o. Ena anyi ŋutɔ ena anyi o. Edze agbagba kaka ekplɔ o ye mi va trɔ zu nu ɖeka. Eya wola nɔ dɔ le ŋuti gasiagame. Gbe sia gbea wola na bena ne kpɔ ŋkuvi dzia ebe dzi ne dze eme. Ne kpɔ woa e ano ne dzidzɔ ke le eme woa etsã la no xɔ dzidzɔ wa la no xɔ ŋutifafa wa ela no xɔ lɔlɔa gasiagame. Dzidzɔ ke nɔna amewo ke kpɔ woa ŋdo la na be dzidzɔ wa la bu o. Ŋutifafa ma ŋutifafa wa ma bu o. Enukokoe wa ma bu o. Ela nɔ anyi gasiagame. Kpoa ewɔna ŋutsu nyuie ɖe ye enegɔa tsã ele nyi bena e ŋutsua dzina ame ke kpɔna axoe dzi nɛ. Eye kpɔna axoea gbɔ. Axoea la nɔ kɔkɔ gasiagame. Eye be ƒodoa eye la nɔ kpɔe gbɔ nɛ gasiagame. Ne ba nɔ te nu egɔme be sakpogbalo ŋutɔ na te o. Do la kpɔe gbɔ be ŋutsua la nɔ tɔ te le ŋutsu me gasiagame le go sia go me ta. E ne wògbe nye nyɔnu le srɔ̃ƒe kpoa wòla nya bena enuɖuɖua ele veviɖe. Axoea me la nɔ kɔ. Nuwo kpata la nɔ eteƒe. Ɖeviwo wola kpe ɖe woa ŋuti bena ame sia ame la nya fi ke be la nɔ le axoea me kuɖo enu kewo la nye ebe dɔ ɖe asiwo kpoa eŋua edzɔna dzi na ŋutsu. Axoea ela nɔ nya kpɔkpɔ gasiagame ne va egbea ewɔ kɔsiɖa ɖeka ne gba kpɔ be axoea egba nyo wu. Axoe wa ke kpoe vɔa leke wole dzrae ɖo ɖoa ela na bena ela nɔ nyo wu gasiasiagame. Kpoa e ŋutsua egba dzina tsã bena wola do bubu eŋuti, woanɔ kafui, anɔ doe ɖe dzi nenema wowɔe nua kpoa e eŋua kpata eye ŋutsu nɔna te kpɔ so nyɔnu gbɔ. Ne ano doe ɖe dzi, ano sɔ ebe teƒe kɔkɔa sɔ nɛ ye wòla no do bubu eŋuti. Edzɔna dzi na ŋutsu ŋutɔ. Kpoa nenye be wòle wɔe nɛ nenea, ebe dzia etrɔna ɖe ŋutiwò, ebe dzia enɔna ahome. Kpoa mi gblɔ bena Mawu ŋutɔ ebiɔ nene be nya so mía gbɔ. Ame ɖe kpekpe mu biɔ so nɔvia gbɔ be ee leke ku leku vɔa Mawu ke do srɔ̃ ɖeɖe anyia ena be nene nene be nuwo kpata wola no va eme le esrɔ̃ɖeƒea. Kpoa mi la mi gba le gblɔ bena ee mole enya sese ye nya kpɔkpɔ vɔa eto edzi wɔwɔa enye na ekpe ke mi la ɖu. Vɔa ne Mawu le emea, mi la wɔe bɔbɔe ɖe. Egɔme bena Mawu biɔna mi ŋɖekpekpe ke ma mi mate ŋu wɔe o. Ŋɖekpekpe ke Mawu biɔ so mía gbɔa, míabe enyo na ye, míaƒe nyuie ta ke Mawu biɔ so mía sia, mía mi makpɔe be nye mate ŋu o. Gbogboe lɔ̃ bena yeaɖe srɔ̃ kpoa, Mawu la kpe ɖe ŋutiwò ye wòla te ŋu. Eŋutia, ee, Apôtre Paul gblɔ bena, eye la te wɔ nuwo katã ti kuɖo Mawu be alɔdo, kuɖo Mawu be amenuveve. Kpoa wòtsɔ la gblɔ be ye la te wɔe sigbe leke Mawu le biɔ so asinye. Ta wòɖo la ŋlɔ ŋkɔ le e dzigbɔɖi ƒe sukulua, woɖo la ŋlɔ ŋkɔ le sɔsɔke be sukulua, woɖo la ŋlɔ ŋkɔ le gbeɖoɖa be sukulua. Gasiasia gamea, wò ŋutsua woɖo la no sɔ esrɔ̃ sɔ yi Mawu be ŋkume. Ye nyɔnua tsã wò la no sɔ esrɔ̃ be dzia sɔ no na Mawu. Kpoa Mawu ŋutɔ kpe ɖe dza no wɔe to mia dzi ye mi le wɔe nenea, mi maga tukaɖa ɖe kpekpe manɔ eme o. Manye dzizizi o. Kpoa kpogbe sɔ srɔ̃ le do Mawu be fiazikpuia gbɔ ye la no wɔe to dziwò. Nyɔnua tsã kpogbe sɔ ŋutsua be dzi sɔ le na Mawu kpoa Mawu la sɔ ebe dzi nɛ ye ela wɔe nyuie. Ta mi la mi mi hiã dzigbɔɖi gbogboe gɔme bena wò la do ŋku be wò nyi fiɔ le fiɔsa me vɔa esrɔ̃ nyɔnu tsã nyi fiɔ le fiasa me ke menye ɖevi be nyi o. Ɛɛ ne wò la no zi edzi o kpoa ne nye be wògbe sɔ e sɔ yi le yi Mawu be ŋkume kpoa ele dza wɔe. Ye nyɔnua tsã wògbe sɔ esrɔ̃ be dzi sɔ le do Mawu be ŋkume kpoa ŋɖe kpekpe ela nyi wɔwɔ. Ye ŋuti mi gblɔ bena ne esrɔ̃ ɖeƒea mi ma no dzi mía mía no kpɔ mía nɔnɔ ano dzi nu nyuia le mía nɔnɔ gbɔ be wɔe nam wɔe nam o. Mi la no dzi enu ke mía srɔ̃ mi le dzi be mía srɔ̃ ne wɔ na mía mía no dzi le Mawu gbɔ ye mía no dzi le Mawu be ŋkume ta. Nenye be wòsɔ li na Mawua, Mawu ŋutɔ dza no wɔe to edzi, la to no wɔe tsã to dziwòa. Enua efiɔ bena mia ame evea mi le zɔ gogo Mawu. Ke mi le zɔ gogo Mawu kpoa mi gba le mi gba le gogo mia nɔ mia nɔnɔ sɔ kpee. Kaka ne gake me mi la do Mawu be lɔlɔ̃nu ame keke kpoa mia ame evea mi do mia nɔnɔ me eye miabe nukpɔkpɔ la nyi ɖeka, miabe nugɔmesesewo la nyi ɖeka, miabe nudzidziwo la nyi ɖeka eye la na bena mi la va trɔ zu mia miava miava tsaka le mia nɔnɔ me ale gbegbe be womagate ŋu kpɔ ŋutsu aɖewo vo, womagate ŋu kpɔ nyɔnu aɖewo vo. Nenema wobiɔ so mía gbɔe wa eye wogblɔ be ŋutilã ɖeka. Ŋutilã ɖeka enya gã be nyi, enya gã be nyi ta. Ne migbe le dzi Mawu, migbe le gogo Mawu kpoa, mi le mi le zɔ le ŋutilã ɖeka me sɔ yi kaka eye sɔ yi mavɔ. Ta ehiã veviɖe bena mi la ɖe nene be afɔ ne mi la teŋ gogo Mawu, ne mía teŋ wɔ Mawu be lɔlɔ̃nua. Ee, edziedzia ne mi yi asuxɔea, taɖodzinua, ŋgba nye na mi be mía wɔ Mawu be ɖoɖo o. Mi sɔna nubuwo sɔ dona, sɔ wɔna taɖodzinu. Enu buwoa, ele nye nu ke o. Eye ele nyi bena, ee, ega, ee, gbɔdɔdɔ alo nye ɖeka tɔ, nye ɖeka tɔ. Enuawo kpata ku nu sugbɔ mi sɔna enu buwo sɔ dona tame tamedodo ke Mawu dodo srɔ̃ɖeƒea. Mi sɔna nu bu sugbɔ sɔ kuna mía ɖokui ye míabe susua ŋutɔ ŋgba nɔna ɖoɖo ke Mawu le biɔ so mía gbɔ o. Evɔ Mawu le dzi be míaɖe srɔ̃ ɖi ne míabe srɔ̃ɖeƒea ne ba no ɖi dziƒo fiaɖuƒe Ne ame ɖe kpɔa ne dzɔ dzi nɛ vɔa mi va trɔna ta mi va trɔna ta ɖo go na Mawu be ɖoɖo ava sɔ ega lo enu ya lo ee kpɔa eva na be esrɔ̃ɖeƒea ŋgba va nyi na sigbe leke Mawu le dzi o. Vɔa Mawu ya ewɔ tame ɖoɖo ɖo esrɔ̃ɖeƒe ŋuti. Ta mi la dzi mia nɔnɔ be nyuia le Mawu gbɔ le Mawu be akɔme le Mawu be fiazikpuia gbɔ kpoa ɖe. Mi la kpɔ bena enuwo kpata ela nyɔ. Mi la se mia nɔnɔ gɔme sɔwu. Mi la mi mi la mi la te wɔ mia nɔnɔ be lɔlɔnu sɔwu. Mi la te kpɔ ŋutifafa le mia nɔnɔ gbɔ sɔwu. Egɔme bena Mawu ke doe na mia ele wɔe to mia dzi ye miava agbagbadzedzewo ekpekpe ma nye dzodzro le srɔ̃ɖeƒea. Ẽ kpoa Mawu nekpe ɖe mía ŋuti nene Mawu le dzi so mía gbɔe wa. Ke mí le dza kpɔ e enu ame tɔ̃ ɖe ke mí kpɔna le e esrɔ̃ɖeƒeɔ ke nana bena e mí ne mí ne mí te kpɔ esrɔ̃ɖeƒe ame esrɔ̃ esrɔ̃ɖeɖe be ɖoƒe ame tɔ̃ wa ne mí se gɔme kpoa mí la kpɔ afi kewo míabe kuxiawo le eye mí kpɔ afi ke míabe kuxiawo le kpoa mí la kpɔ be ɖoŋtiawo tsã ela va na mí blewuu ke tukaɖa ɖe kpekpe manɔ eme o. Eye nututugbã esrɔ̃ɖeɖe hatɔ ele ke mía kpata mí sɔ le mí mí sɔ le nɔ agbe le mía nɔnɔ me. Kpoa mí la kpɔ bena esrɔ̃ɖeɖe hatɔ wa ɖe eke nyo wu ma, eke nyo wu ma. Kpoa nenye be mí kpɔe kpoa mí la nya eke mí la teŋ sɔ kuɖo eke la kpe ɖe mía kpata mía ŋuti. Eye tutugbã esrɔ̃ɖeɖe ke mí nya mí nya ye mí lé ɖe asi sugbɔ va le yia, ele nye bena ee ekewo mía tɔgbuiwo wɔna, eke mía mía dzilawo wɔna, eke le sã. Esrɔ̃ɖeɖe wa ele nyi bena ee e ŋusua enye ta, ŋusua enye fiɔ, ŋusua edo la no kpatsɛ ye nyɔnua ya ela nɔ anyi kpoo ye ŋusua ela no degbe, ela no degbe be ẽ woɖo la wɔ leke, woɖo la wɔ leke, nene mía tɔgbuiwo wɔnɛ wa, nene mía mamawo wɔnɛ wa, nene tɔnye wɔnɛ wa, nene nɔnye wɔnɛ wa. Ele nu me na ŋusu sugbɔ ko sɔ va le yi. Ẽ enɔna susu me na nyɔnuwo tsã gbogbo ɖe vɔa ke nye be woamate ŋu ƒo nu ƒo ta. Wobɔna nu ele dzime na wo eye le ɖu wo kpoa esrɔ̃ɖeɖe tutugbã ye wa. Kpoa mi la nya bena nene be srɔ̃ɖeɖe tutugbã wa, ŋusue la lé ga ɖe asi ye la nu kɛ da na de alɔme na esrɔ̃a. Ne srɔ̃a ele dzi ŋdea, ela va ɖe kuku aŋlɔ eɖokui kotso, mu ɖe kuku nam nu ya. Ela sɔ ke edzɔ dzi nɛa asɔ de alɔme nɛ sigbe ɖeviwo nɛnɛ. Ye le funua, nyɔnua mu le kpɔ dzidzɔ ɖe kpekpe o. Nyɔnua vovo ɖe kpekpe mu le ebe dzi me o. Mu xaya na o. Ẽ ŋusua ele ekpana tse egblɔna be Eɖo woɖo la wɔ leke? Woɖo la bum, woɖo la nɔ funu, woɖo la ŋusua ɖekɛ ɖe kpa tsɛ. Egɔme be wogblɔe nɛ be ne wova gbana be srɔ̃ ne ba de ta dzi na wò alo ne ba lia ta dzi na wò. Awo o, nyɔnu ɖe kpekpe ŋdza lia ta dzi na ŋusu o. Ahan kpoa nenye be exɔ tɔgbetɔa va le yia, e kuxiwo enana anyi le dodowo me. Ye evegɔa tsã ke gba le egba lia, enye bena mí gblɔ be mí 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 fifia ŋkume kɔkɔ to ta ee nu yeye ke toa kafla mí xɔe so ee ap ee leke wogblɔ nɛ ma ee ayovowo gbɔ sɔ va ta ee míawo ke mí nya nu fifi mí nya agbalẽa mí ŋdo la gba tati mía ɖokui ŋutsu la no zɔ ta dzi na mí o alo la no kpatsɛ na mí sigbe leke wokpatsɛ na mía mamawo. Míatsã mí la to le goa me magba nɔ nɛnɛ o. Ta ŋusua ne site kpa nyɔnua tsã site. Ne be woto kpa ŋtsã mato kaka vɔ ɖe tsã va to nɛnɛ. Be ne wotoa ŋtsã mato loo. Wo site ŋtsã ŋsite. Zɔ mía yie. Kpa nyɔnua tsã woto nɛnɛ be ŋkume kɔkɔa mea, wole dzi woabe dze na akpa sese. Wole dzi woabe dze na akpa sese. Be magba nɔ sigbe mama nye tɔ, magba nɔ sigbe leke tɔnye tafu nɔ nye o. Awo ŋtsã ma makpɔ tɔnye Ŋtsã mawɔ tɔnye. Ena be nyɔnua tsã wonɔna gligã, wosɔna woƒe akɔta sɔ sɔ sɔna kuɖo ŋusua. Wo ame eve wotɔna te wokpɔna ŋkume na woa nɔnɔ. Le nene be srɔ̃ɖeɖe mea, leke ga be nyawo nɔna anyi o. Ame sia ame wɔ dɔa ela sɔ da ɖe eƒe akpa dzi. Nyɔnua tsã le wɔ dɔ vɔe, ŋusua tsã le wɔ dɔe. Ne wola nɔ zã na woa ŋutɔ woabe hiahiãwo. Kpoa lɔlɔ̃nu ŋgba li kaka bena Wola sɔ abe ga sɔ ɖo ɖu azã na ahoea be nyonyo o alo ahoea be viɖe o alo ƒomea ƒe viɖe o. Ame sia ame le ebe ga ɖe asi ne woto ŋutsu ama to loo a ne wowɔ lekea a fifia sã be nya va yi e ŋkugbãgbã be nya va yi. Leke wotɔ gbãgbã ƒe na mama nye nɔ nya nye ya womakpɔe nene o. Ŋtsa mu yi sukulua, ŋtsa mu le wɔ dɔ ɖe. A mi sɔ ku ɖo mía nɔnɔ. Kpɔa enya enana bena ame sia ame dzina funua, ame sia ame dzina be dze na ye, ame sia ame dzina be dze na ye. Vɔa dɔ ɖe asia ya edzo va tona akpa ɖeka le funu. Ye wòla kpɔ be funua esrɔ̃ɖeɖe ve gɔ̃ hã mea, enyahehe nana anyi ŋutɔ. Enyahehe nana anyi. Ne míawɔa ne nyɔnua tsã se ŋu kpɔa, ne wòŋlɔ be yewo ne to mea, ela na wò ame eve. Ne wòtu kɔe ela tu kɔ. Ye funua eva tona sigbe esrɔ̃ɖeƒea kɔdaƒe alo dzrewɔƒe nene. Kpɔa nene be nua, etsã míkpɔe be ele ŋkume kɔkɔ me eye ame ɖewo tsã wozɔna ɖo nene be esrɔ̃ɖeƒea ŋuti. Vɔa míla gblɔ be etɔ̃gɔa ɖe le. Etɔ̃gɔa ɖe le ele nyi eke Mawu ɖoa, Mawu be ɖoɖoa, Mawu be tameɖoɖoa, ele nyi etɔ̃gɔa. Etɔ̃gɔa eva bena yeasɔ ame yeadzra ame evea kpata ɖo. Egɔme be le mía tɔgbuiwo tɔ dzia, abɔbɔ ɖokuiwò na srɔ̃wòa, menye nu gbegblẽe be nyi o. Nye enu nyuie be nyi. Vɔa leke srɔ̃ tsã la nya be wòbɔbɔ ɖokuiwò nɛ ye tsã la trɔ bɔbɔ eɖokui ye mi la nɔ dope ɖeka me ye mi la zɔ exlɔ̃ ku xlɔ̃a. Woŋlɔ be funu kpoe woŋlɔ be. Egɔme ne mi dza zɔ ɖo doa, ame ɖekpe mate ŋu nɔ kplɔ dzi ame ya la nɔ gɔme mi la lé asi la zɔ o. Ao mi da ƒu. Ye evegɔa tsã le nyi bena ne mi dza zɔ ɖo du la nyi exlɔ̃a, munye enya hehe ku tukaɖa wɔwɔ ɛɛ ano li akɔta ano li ɖokuiwòa eye kplɔna ame yina. Ta etɔ̃gɔa ke nye Mawu be ɖoɖoa ele nyi be zi alesi munye mía tɔgbuiwo do esrɔ̃ɖeɖe anyi o ye munye yevowo tsã wodo srɔ̃ɖeɖe anyi ta ame eve wɔn kpata eye woda ƒu. Vɔa etɔ̃gɔa ke le nyi Mawu tɔa eva be yeatrɔ lé ame evea kpata sɔ dzra ɖo. Nu kewo nye nu nyuia woasɔe ɖe eme, ekewo munye nu nyuia woasɔ dãgbe, ekewo ekewo la kpe ɖe mía ŋutia mi la sɔe. Vɔa mi la kpɔ be Mawu ya ke nye Mawu etɔ nyuietɔa, ye do srɔ̃ɖeƒe anyi do susu ɖo srɔ̃ɖeɖe ŋutia, eva be yeadzra ame eve ŋua ɖo. Eŋutia le ame eve ŋua mea, esrɔ̃tɔwo zɔna ɖo ɖu, wozɔna ɖo du eye vovo le funu, wokana seŋ, wodɔlina susuwo, ame sia ame sɔna eƒe susu va wolénɛ kpɔna ye e kakaɖedzi nɔna funu, nuteƒewɔwɔ nɔna funu eye ame sia ame vona kpɔna dzidzɔ. Ye funua eye nye esrɔ̃ɖeɖea be saflia ŋutɔŋutɔa ewa srɔ̃ɖeɖe be saflia ewa kaɖiɖi la nɔ anyi ee kaka ɖe ame nɔvi ŋuti la nɔ anyi, nuteƒewɔwɔ la nɔ anyi ye ame sia ame la sɔ nu ke le kpɔa le vovo me faa menye be wodza zi edzi o. Etsã la sɔe va ye mia kpata mi la sɔ ƒoƒu ye mi la sɔ nɔ zã na mia kpata miabe nyona aƒea kpata be nyonyo. Egɔme bena mi nye exlɔ̃ ke ƒoƒosese le mia me. Exlɔ̃ ke mi lɔ̃na mia nɔnɔwo kuɖo Mawu be lɔlɔ̃. Mi sena mia nɔnɔwo gɔme. Ye nya ɖe va, mi la nɔ anyi ɖoɖu, anɔ anyi ɖoɖu, alé kpɔ, agblɔe, akpɔ, adzi ɖoŋti ɖoɖu ye agba sɔ yi Mawu be ŋkume. Ye nene be srɔ̃ɖeƒea enyɔna, enyana kpɔkpɔ. Ekɔna Mawu be ŋkɔ ŋuti, edona Mawu ɖe dzi ye Mawu be yayra tsã enɔna funu. Ƒome wɔamea, ee ɖeviwo tsã wokpɔna dzidzɔ. Ame sia ame kpɔna dzidzɔ le eƒome wɔame eye Mawu le dzi so mía gbɔ. Egɔme be ewɔ ƒome ɖo ye ŋutɔ be nɔnɔme nu ye. Ye mígblɔe va yi bena Mawu tɔ, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe, Mawu vi dodowa kpɔɖeŋua dzi be sɔ wɔ srɔ̃ɖeɖe. Sigbe leke ye leke Mawu kuɖo ebe gbɔgbɔa ku evia Yesu Kristo woƒona ƒu wo wo ƒoƒo sese le woame ye wotrɔ zu nu ɖeka. Nene Mawu le biɔ so míabe srɔ̃ɖeƒea tsã gbɔe ŋua be ne míte le wɔ Mawu be lɔlɔ̃nua, míte se gɔme bena ame ɖe ɖo srɔ̃ɖeƒea eye dodo le ŋutia. Ne ame sia ame le zɔ ɖo ɖoɖoa nyi le wɔ ɖoɖoa dzi le wɔ ebe akpa dzia, o aleluya, aleluya, Mawu be ŋkɔ ŋuti la kɔ. Enyɔ míahu ka ne todzinɔlawo ne biabia se ɖe le mia si alo midi be ase nane gɔme. Nu si ke gblɔ la enyi nu veve ɖe egbea asuƒewo tsaka ame sugbɔ ŋgba te nya srɔ̃ɖeɖea nuka tɔ enyi tɔ koŋ o womenye o. Wozu dze me ye le si wodze tɔ me ene. Ame ɖewo yɔnɛ ŋkpɔ dzidzi o la te ku tɔ ku fa alo. Alo tɔ la lo alo tɔ la kplɔ sɔ dzo. Nenema ye ame sugbɔ wo se nuɖe gɔme o. Egbea Mawu ve mia nu be mile se nuɖe gɔme la, nu si ke gɔme wose oa, mɔɖeɖe le bena atrɔ biɔ mía nɔa enya si ke ne le didi nɔ woa. Kpɔa mi hu ka ne todzinɔlawo miate yɔ mi le 93 04 38 38, 93 04 38 38, blasiɖekɛ vɔ tɔ̃ naɖeke ene, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nyi, blasiɖekɛ etɔ̃ Naneke ene, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nu, mi le radio JVA. Ne nya ɖe le asiwò alo nyabiɔse ɖe le asiwò la, mese nuɖe gɔme o la wòa, ate biɔ se loo. Enyɔ ka le huhum? Enyɔ mabiɔ nya, nya mabiɔ tɔ nya ɖo ɖa o. Aha, etɔ̃ gbɔa koe nyi bena, ne va vɛ bena ƒomea le wɔ Mawu ƒe ɖoɖowo, dɔdeasi kple ɖoɖowoa, esɔ kudo etɔ̃ gbɔa me alo? Ɛɛ. Tɔ ɖe me nɔ nyi. Aha. Mi le gblɔ be etɔ gbɔa ele nyi bena e Mawu ke do srɔ̃dede anyia edzi bena míadze srɔ̃dedea gɔme kuɖo hlɔ̃ ye anɔ ehlɔ̃ nyinyia ela nɔ mía dome kakakaka ye mi la gava wu nu le ehlɔ̃ nyinyi wa me ye. Ye ehlɔ̃ wa e sidzedze ɖo la nɔ wa si. Wola nya nu ke nyina hlɔ̃ Ee, ela edo la nya nu ke woe nyina kaɖeɖe. Enana be kaɖeɖea enɔna nyuiɖe gasiagame. Eye le eŋua mea, ee mi la ke mi nye xlɔ̃ vevia, mi do la nya nu ke dzɔna dzi na mia nɔnɔwo ye mi la no wɔe ɖo ɖa woa gbɔ. Ee, nu ke dzɔna dzi na srɔ̃ ŋusua eye wo la no sɔ nɛ, wo la no wɔe ɖo ɖa egbɔ ye be dzi la no kpɔ dzidzɔ, ebe luʋɔ la no kpɔ dzidzɔ ano do Mawu de dzi. Ẽ, ele ŋsu me, ele nyɔnu me. Ne nya ɖea, mi la nɔ anyi, mi la gblɔe, mia lée kpɔ, a, ahu miaƒe dzi na mia nɔnɔ, amlii ne ba zu ɖeka, ke gbɔe ne ba va zu wɔwɔ le exɔ me, mia mlii la trɔ zu ɖeka. Le nene be nya mea, nenye bena mi gblɔna nya ɖoɖu, mi kana seŋ, mi dɔlina susuwoa, ẽ, Esrɔ̃ɖeɖe wa edona Mawu be ŋkɔ ɖe dzi. Yo. 93 04 38 38 93 04 38 38 Le ʋegbe mea, blaasiɖekɛ vɔ tɔ̃, naɖeke ene, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nyi, blaasiɖekɛ etɔ̃, naɖeke ene, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nyi. Mi le radio JVA nyasemɔ alo nyanyuie kpata ƒe radioa dzi mí le ye xɔa me mí le. Ne nyabiɔse ɖe le asiwò alo wò dzi la ɖi ɖase ɖe ku ɖe nu si kewo mí le srɔ̃a ta la, mɔɖeɖe le alo nyabiɔse le asiwò ka ele huhum bena nàyɔ mí. Ne ele veve ɖea, ayɔ mí loo eye mama le to dzi aɖo ŋuti na wò. Enyɔ mí ba trɔ va xɔa me. Yo kpa nyabiɔse nya nyi bena ɖe. Alo alo. Alo. Nyabiɔse nya nyi bena ɖe. Etɔ̃lia enyi nyuietɔa. Vɔ etɔ̃lia mesɔ kudo ƒomea ƒe ɖoɖoa. Egɔme be ƒomea ƒe ɖoɖoa enyi be dɔdeasi le klẽgbe eye nuka dɔdeasi le klẽgbe eye ɖetsɔ yɔnɛ nuka Dzena. dzena le. Donc etɔ̃lia si ke nyi nu si ke adzra egbã kple eve alo aɖe mesɔ kudo eƒomea ƒe dɔdeasi kple eƒe dzena. Eye tututue wa, eye tutue wa, ke ŋgbe wòkɔ ame ɖe mi la zɔn ɖoɖoa, wodo la nya nu ke woe e dɔdeasi ke ku wò ɖo ɖa egbɔ ye wodo la nya dzena wòa tsã. Ne wogbe le wɔ dɔdeasi wò vɔ kpoa, wòle ʋu agbo na dzena wòa tsã ye wa. Nye bena ame ɖe la no wɔ ebe dɔdeasi ye wò ya wò la no kpɔ aƒo dzena wo gbɔ o. Ame evea kpata eyina ɖo edu. Ta e simadze simadzemadzea ena bena Mawu be dukɔ le tsɔtsrɔ̃. Ta Mawu le dzi be ebe dukɔ ne tsrɔ̃. Eŋuti ena bena eyawo kpata ne ba sɔ de afɔ afɔ dzi na mí bena sidzedze ne va nɔ mía si ẽ ku ɖo yebe ɖoɖo ke yi do ɖo esrɔ̃ɖeɖe ŋuti. Mu mía tɔgbuiwoe do srɔ̃ɖeɖe o ta woatɔa mate ŋu de blibo o. Woatsɔ wolé akpa ɖeka le mɔ dzi ye. Eye munye yevowoe do srɔ̃ɖeɖe anyi o. Ta woatɔ tsã mate ŋu de blibo o. Mawu ke dɔ srɔ̃ɖeɖe anyia, akogonyinyia eɖe fu na Mawu ta edzi bena ame. Ŋsu ku nyɔnu no dze hlɔ̃, no zu, no gba to ehlɔ̃a, ehlɔ̃ kplikplikpli kaka ko la va zu, wozu, no zu ŋutilã ɖeka. Ta ne wozu ŋutilã ɖeka, nu ke wo la no wɔ ɖo ɖa esrɔ̃wò gbɔa, wò gba le wɔe na wò ŋutɔ ɖokuiwò ye. Ɖo la wò gba le wɔe na wò ŋutɔ ɖokuiwò ye. Nenye be srɔ̃wò le kpɔ dzidzɔa, wò tsã wò le kpɔ dzidzɔ ye. Nenye be ŋutifafa lia, ŋutifafa wa ela trɔ va na wò tsã. Ta mí do la dze agbagba bena mí ma kpɔe be nye ma te ŋu o. Eŋti ŋgblɔe bena, e ame ɖewo gblɔ be nye ya nye ma te ŋu o. Ewòe nyi mɛke ɔ? Enyea ŋ gba le esrɔ̃ɖeƒe ke tɔ te ɖo Mawu mɛ o. Mawu ye, ɛ e esrɔ̃nye ye, e nɔvinye ye, exlɔ̃nye ye, ye le Mawu be srɔ̃ɖeɖe be ɖoɖo nu. Wò la nɔ kpo dzi nyuie na esrɔ̃ ŋsu ye eye ne wò gbe le dzi nyuie nɛ kpoa, wò le dzi nyuie na wò tsã wò ŋutɔ tsã ɖokuiwòe. Ne yi ne gbɔ ku ŋdi ŋutifafa ne e e dzidzɔ gbɔa, dzidzɔa ela va wò. Alo, alo. Alo. Em, Hallelujah. Amen. Mi ɖe kuku fike mi yɔ mi so eye miana mi miabe ŋkɔ. Woyɔm be Kɔmla. Mele yɔ tso Kpele. Ali me kple Kpele. Yo, woezɔ kaka fo Kɔmla. Mi le agbe da ne mia ŋuti nyawo, enyalawo vivi do. Amegbetɔ gbe me te ɖe do ɖo enyawo ye be edzi wɔ. Eke nye tɔgbuiwo wɔ ye gblɔa, Biblia gblɔ be nyɔnu ne bɔbɔ ɖokui ne ŋutsu ne lɔ nɔnɔ. Ne mi va tɔgbo tɔ dzi la, edzi be ya ya dzi be yeaɖi wo nɔnɔe. Wo wo woadi be woaɖi wo nɔnɔe gɔme be tsã be ne woaɖe nyɔnua e ame tsɔtsɛwo dzrona ƒomea kpɔkpɔ. Akpɔ ɖa be ɖe ƒo nyɔnua ɖe amekulae loo nyɔnua ye wònyoa womegbe sɔ ku lɔlɔ̃a. Hafi woate ŋu aɖe nyɔnu ma ne wòyi ɖe edzi kpekpe gbogbo ɖe kakakaka nyɔnu ma ava yi ŋutsu la e eye ŋutsua eɖo la eɖo la lɔe awɔ nu sia nu nɛ ye nyɔnua hã la bɔbɔ be be eɖo la da ƒle ewɔ nuwo kpakpakpakpa to nyɔnu kɔ nɔ ye edo ƒuƒoƒo ma ɖe meta ye ma lɔ nyɔnu. Biblia me ame ye da gbe aƒo yewo va tsɔ nyɔnu bubu ɖe menye dzɔ dzi le yewo ela be yewoa wòle de lɔlɔ ke yewo tsɔ na yewo tsɔ wɔ edɔ la yi ta tsa nyɔnu ɖo ke fifia eye mi na nyɔnu anyi va yi la ŋutsu ye he kpɔe na ye wòle la ye kpi nya mama me ye kpi dzesi mama me eye kpetɔ ko le fifia wo nunɔ tavi kɔmɔ ɖo kɛse ve nene eye va teƒe ɖeka yi me kpɔ bɔ le teƒe ɖeka ye ta me te la me te do le akpɔtɔ la me wu nuɖuɖu wa yo ɖe gbe gbe me ŋkeke yi la me wo me veve mi kɔ mi mi nɔ dzi yi ne miava nɔ mɔ kplɔ kɔ me wo be wose nu li la wɔsi ɖe wɔ ɖe dzi lo ɖe mi kaka. Yo, akpe kaka fo Kɔmla, Mawu yra wò tsã loo. Míano do gbe ɖa kpoa ɖe. Mawu ŋutɔ ela dzra enuwo kpata do eye wògblɔ va yi wa bena ame ɖe gale wɔe akpa mu mu le eteƒe o. Ehiã bena edo la nɔ Mawu be ɖoɖo ŋu. Egɔme be Mawu edo srɔ̃ɖeɖea ta. Ewɔ ɖoɖo ɖe eŋuti. Ne wò ƒle atike le pharmacia woɖo la xlẽ enu ke ku ɖe atikea ŋuti ke ŋgba atikea la wɔ dɔ na mí. Ta Mawu ne yra etodzinɔlawo. Enyɔ mi le radio JVA 93 04 38 38 93 04 38 38 blaasiɖekɛ vɔ tɔ̃ blaɖekɛ ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi mi le radio JVA ne nya ɖe le asiwò nyabiɔse ɖe le asiwò la emɔɖeɖe le ekpɔtɔ game vi sue ɖe kpoa mía akaka le teƒe sia la mi ɖe mɔ ka le ŋuŋu ŋuti ta ate yɔ faa le 93 04 38 38 eye ake ɖe mía ŋuti le radio JVA eye nya si ke le asiwòa aɖe ɖe go ne Mawu nana bena Nu si ke wòle dzi la se gɔme tutu la asu asiwò. Enyo. Akpe mi le gblɔ bena Mawu ke wɔ ɖoɖoa, egblɔ be nyɔnu ku ŋutsu ye nye exlɔ̃e. Ta le eŋua me manyamanya ee le esrɔ̃ɖeɖe ke mi le gblɔ mea, kaɖeɖea mu nɔna kplikplikpli o. Nyɔnua nu ke le vɛ mate ŋu ɖe gblɔ o. Nyɔnua mate ŋu ee mate ŋu ɖe ebe dzimenya gblɔ egɔme wo ŋu ɖe fiɛ bena ɖe exlɔ̃ yewo dze o. Woɖe fia be eɖo la nɔ funui, enu ke wogblɔ kpɔa eɖo la wɔ. Eye ŋdo ŋkpɔ mɔ la ƒo nu ƒo alo ŋkpɔ mɔ be vevesese wa ɖe ɖe gɔ awo. Eye mi le gblɔ exlɔ dzedze mu nɔna nene o. Exlɔ woɖena woabe vivisese ɖo go, woaƒe dzidzɔkpɔkpɔ ɖe go kuɖo woabe vevesese ɖe go. Eŋtia ne woama nɔ emea, mi la ɖe mia nɔnɔ vɔa mi la ge mi la zɔ ge ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Ɛɛ, mi la yi tsɔtsrɔ̃ me, mi la yi zo mavɔ me. Kuɖo vevesese. Esɔɖeƒea la trɔ zu zo mavɔ alo. Etrɔ zu Alo zo la zu mavɔ. ekɔntaƒe. Nene ye. Alo bɔkisi. Nene ye. Karate. Nene ye. Judoka. Kpɔa le vevesese wɔn me, aɖukli ɖuɖu wɔn me, ee, ekɔ ahlɔ̃biabia wɔn me, ne Yesu va kpɔa, ŋutɔ biɔ ɖokuiwò se be fike yele yi o. Alo le vevesese helihelia, Hebritɔ be agbalẽ gblɔna bena ne vevesese heliheli le edzime na wòa, womate ŋu kpɔ Mawu be ŋkume o, womele yi o. Ta le e, si madzemadze ta ena, enana bena esrɔ̃ɖeƒea etrɔ zu zo mavɔ ye vevesese heliheli yɔ dzime na ame ɖe. Ta apo srɔ̃ɖeɖe agakplɔ yi tsɔtsrɔ̃ me o, agakplɔ yi zo mavɔ me o. Vɔa nenye be wonya Mawu be ɖoɖoa, Ye wonya be xlɔ̃ mi nye, ye mi la teŋ ka seŋ, mi la nɔ anyi, mi la gblɔ nyawo amli ɖo ɖeka, ayi nu nyuiwo la to le eme, ye amesiame la kpɔ dzidzɔ faa, ŋutifafa la nɔ anyi. Ne mi le wɔ nene kpɔa, mi le zɔ le gogo dziƒo fiaɖuƒea ŋua, mi le de e dziƒo fiaɖuƒea le fiɔ le anyigba dzi ŋua, funue Mawu ŋutɔ enɔna anyi dona fia ŋua, ye la gba no kplɔ mi, agba no ta mɔ na mi, agba no do aɖaŋu na mi, agba no zɔ le mia be ŋgɔ, ye mia mi ŋgba dza wɔ tukaɖa ɖe kpekpe o. Elé mi ɖe asi, ye ŋutɔ le kplɔ mi. Ne eva ve eme bena, o, aɖiɖevi ɖe va do awu me na mi ŋutɔ tsã, ne wobe yeagbe alɔ to le e esrɔ̃ va alɔme tsã, Mawu tɔa ya alɔ le funu ta. Ne wote ŋu de aɖiɖevia to le awu me vɔa, woku teƒea vɔa, Mawu la gba trɔ mi sɔ lé ƒoƒu. Ta ele veviɖe bena míanɔ Mawu be ɖoɖoa nu, míadze si Mawu be lɔlɔ̃nu na srɔ̃ɖeɖi, míanya Mawu be ɖoɖo ke esɔ ku ɖo esrɔ̃ɖeɖi ŋuti ye mí la zɔ ɖe edzi sɔ ɖo dɔwɔwɔ me be míakpɔ Mawu be ŋutifafa, míakpɔ Mawu be yayra, míakpɔ Mawu be amenuveve ye míawo ya mí la nye kpɔɖeŋu na ame sugbɔ. Yesu Kristo be ŋkɔ. Enyɔ gaƒoƒoa elili mí vɔ ekpɔtɔ mí tsi ame eve ɖe kpɔa mí la akpa kpɔa mí nɔ te eka ameyɔyɔa mí nɔ te azɔ bena ne wòle dzi bena yeava se nuɖe gɔme la mía nɔ alo mía dada alo mía nɔvia la eyi eƒe sukulu ye eyɔna sukulua be ŋkɔ be formation de la école de la accompagnement de la famille. Yevogbe me ma le mía degbe mea leke wola te kplɔ srɔ̃ɖeƒea anyɔ la yeƒe nusɔsrɔ̃ ye xɔ kɔa yeƒe nɔmba la ne ava yɔe. Akpe. 90 34 31 53 90 34 31 53 90 34 31 53. Ewa esɔ ena eme nɔmba wa mi ƒo ɖe ŋuti miava se nuɖe gɔme nyuie ɖe. Ele esɔgbe bena yeawɔ nu ɖe ke ne dze na esrɔ̃ɖeƒewo ne hayahaya kple paradiso la asu mía si le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Ado gbe ɖa tsã, anɔ do gbe ɖa ɖo srɔ̃ɖeƒewo ŋuti. Enyo donc ne ame ɖe di be míakpe ɖe ye ŋutia, 99 48 35 45, 99 48 35 45, 70 41 09 27, 70 41 09 27. Nɔmbawo katã ele WhatsApp dzi. Ne nya ɖe le asiwò alo woakpe ɖe ye ŋuti ne yeƒe srɔ̃ɖeƒea naxaya la, mɔɖeɖe le bena yeƒe tutuɖo míxɔ ŋuti ta míeva teƒe sia alo mɔɖeɖe le na alo ŋuti ta míado gbe ɖa. Mawu gbagbe, Mawu nusrɔ̃ katã tɔ mí de akpe na wò. Elabena wòe sɔ nya ɖo dzi dzi na bena míava gblɔe le tewòƒe. Ta mí le de akpe na wò ɖe eto ko se nya ya. Eye mí biɔ be nya ya ke eto sea ne ge ɖe woaƒe dziwo me, ne ge ɖe woaƒe luʋɔ me. Eye wò ado ŋusẽ wo bena woate ŋu si te ye woate ŋu kpɔ eɖokui le eme ye woasɔ do dɔwɔwɔ me bena srɔ̃ɖeƒewo kpata ko le zɔ tuta zomavɔ me la, eye gbɔgbɔ kɔkɔa ƒe ŋusẽ ne xɔ wo va, ne xɔ wo va aƒe ŋutifafa me, aƒe nugɔmesese me, aƒe ɖekawɔ me, aƒe xlɔ̃nyinyi, aƒe xlɔ̃ exlɔ̃ be tameɖoɖoa ŋuti bena exlɔ̃ esrɔ̃ɖeƒewo na nazɔ gogo dziƒofiaɖuƒe, esrɔ̃ɖeƒewo nanɔ wò vɔvɔli te, esrɔ̃ɖeƒewo nage ɖe woaƒe yayrawo me. Papa le Yesu Kristo be ŋkɔ me, mí nya be wòe wɔnɛ. Ta mí gblẽ ƒomewo koe wo ŋute kpɔ nɛnɛ be e mɔnukpɔkpɔ ye vevesese yɔ wo fũ la, o Gbɔgbɔ Kɔkɔe ge ɖe ƒome wɔwo me eye na yɔ dɔ wo, na sɔ sɔsɔke ƒe dzi na wo, nugɔmesese ƒe dzi na wo eye na trɔ gbɔ agbe ƒome wɔwo kpata. Eko wo tu ta gbegblẽ mɔ dzi la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe trɔ va nyuie ƒe mɔ dzi elabena nyuie sɔŋ ye wole dzi na wo. Papa akpe nɔ be wòde megbe na wò nya. Bubu na wò ŋkɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Mawu neyra mi. Eyi bla la gbe loo.